Anu video, ngo supak video monam sé, mane peace time ka. Ekdom mane luma, ei kato séko simpé ngo usi tígonyen. Ekdom mane luma. Nolu kapé karon nolu comment box moken lubina. Nang, nom lengkan mango. Ekdom mane gari khan tani kori mane ngkoma, ei kore ngoko peace time sé. এতিয়া মানে ngo টেলা হলিয়া হৈছে মানে। Ei kato. ৰাতিপুৱা dok কিন্তু কোনোবা বিশ্বাস নকৰিব পাৰে, কিন্তু ngo ৰাতিপুৱাৰ পৰা ilam supak lo kato isi. এয়া পথাৰৰ মাজত, এই ৰোডৰ মাজত মানে তলপে, তল gusang kuna lambé dé. Ei kai kai dupé. Ísing. Mane luma. ৰাতিপুৱা dok mane time pada kai. Émpé ngo video dém mona সময় pato man mane. Dok কাৰণে ৰাতিপুৱাৰ পৰা টানি আছো এয়া। মানে আজি চিৰ যিটো কষ্ট পাতাং লাইফত মানে কষ্ট sékoi payo émna médang ngo dei. পাৰিলে nolu পইচা পাতি কামাও, আজি দুদিন ko late nang, gari lok lanang ko. এয়া। একদম মানে গৰুৱে যদি কষ্ট mapé। এনেকুৱা মই কষ্ট পাইছো, চাইছ নাই? চাই লওক, এইটো ngokké পিছফালে কৰি আছে। এয়া। Ngolukké tani jibon si huna rungko bondhu dunia he. Sir kosto moto. Yampo mépon duto. Ei gat ko dong. Ei gat sim ngo supak thik ko bege. Oh my. Ngadak ko. Ei kadak ko pada. Berani dé. Guys, kapé ara? Ulam dak mane gorom luma এতিয়া। So ৰাতিপুৱা dok bo video bina toma last finishing. Ngo mé asin sé ménam dé ngkone. Last mane ngkone দেখুৱাই kupé émnam dise. Odokké isi tengnam dé majok দেখুৱাই nolum. Ulam mane luma. Émpé haba turi mane ngokké vlog. Nolu sém jodi kapé aipé médang ngok channel dém subscribe mobidang. Ruik dune bell icon dobai binang. Odokké description mane description luba na. Comment box dé khali dagda, comment box lubinang. Sémpiné séko séko kosto bang kitang ni kato. Ekdom mane ngaba dak ku. Eya so gat isi gat gat gat. Oh my. Posika. Kato eya so. Bere gat. Gat telat posika. Eya. Kato. Mane ati lumang. Da. Ede ngok ako da ko gedung bor deka de. Aru ngolukké sémpé gorong kangkit gini para kato. Eya. Eya kato. Ngo এটা হাতে আনি আছো kisa. Kato. Kato. Ém kako, ন কেনেকুৱা পাইছ দে? এইটো কেনেকুৱা পাইছ ন? চোৱা। Eya. Ei kato. Bese ko doni kato ko. Bumta ko jiba. Ekdom mane ngo goru pai menak so. Ngilni rak manok. Kato de. Udah, udah, udah. Aku tunggu nyekon. Eya nolu. Ayang aja binang de. Ngku dukan dino. Ei kato. Ei ako. Ei kato. Mei ko mane ngom, oh my. Gari phosika mato, ko kato gat dum de, depa mi de. Ekdom mane ngom sita. Oi. Ei, Mising amang mane. Ei kato. Lama ka bitgo sura kon kato ekdom mane ngom semar pama we. Kato ngom akhai ek ka lamba kiri sem podong na mane. Ni kato podong na asi rongan nambere. মাজুলী বিষয়ে কি কবি আৰু? Ngom mane go kato bosing de. Odokké ngo ফ্ৰণ্টত কেমেৰা লৈ আহিছো। Oh my. Kato. Ngolukké am de. Sé mane moni kati mara. বহুত গৰম। এয়া গৰম। Eya. O sirok video binam aro uddesho re. Bai mane school agot do dunam karone video binam mangai. Odokké supak okole okole kato. Kala ko ba, school ko ekdom karne ko video bima mon nungai, supak last mane video dé koise. Ekdom mane okole seko tígna nai mon. Ngo supak aru 5 মিনিটৰ পিছত ঘৰ পামগে। Kato. Gorom dagoi. Sake ulap sikom. Si bhamor election mane tap. Oi, kela. Tit, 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 ei kato. কি ক'ম ন আৰু, জীৱন ngolukké দুদিনীয়া জীৱন একদম মানে কৰ্মত ngolu লাগি আছো এইটো। Yampo tela goliya pé ngko seko konang dé comment maké luna ngo duglik bien. Ei kato. আজি ৰাতি। Oh my. Oh ho ho ho. Yeah. Supak ngo gípí takubo si ratipua siddiko kama moto kato. Ei supak. Kaige dupé. Ekdom luma. Bye bye, tai tai. Kapé mépo ngolu like, comment, share and subscribe dém mobinang. Thank you. Joy Aai Oxom. Joy Hind. Ngo supak okum sim bole taku kato. Kato. Lok, aru démpanam duda. Kato. Next kamao. Ekdom ngokké biro kato, biro kodak, sia kodak. Apa karena bilang? Apa? Jadi, sek sek ko émpé yamen kena okum bonai tang comment maké lubinang ngo. 1 number ngo first to paisum na mesura bon. Ei kato. Ngo supak already tukurang ko démlé takbo. Ei kato, sipi khoi takko. Agotké sipingé. Odokké আজি পুৰা যেতিয়া ইয়াতে শুব লাগিব আৰু। Kato. Imi yampo pak. Démín kato si. Iya. Ilo otok dopé pak tani upa. Seko ngo otok dopé gang ko lo otok dopé isi kansi mon dupan mane. Oh. Mokin ma. Ei kato. Ekdom mane. Iya. Ei moja. Oh my. Doktor démpa kobo. Asa asa আগবাঢ়িছো আৰু। আৰু 3-4 মাহ পিছত বেৰত উঠাম, wall গাঁঠিম। Nolu support nang ém, video কৰি dém. Kapé kato like, share, comment and subscribe dém mobinang. Eya kato dei. Eya kato. Ei mako tumi sugi ekono otok dopé monopa. Eya yampo sim dém pinyo. Bihu émna mane isi tengne de gutoma. Dokani lo. Chup. Oh my God, Joy Hind.